Амҳаџьырқәа ргәалашәара амш азгәарҭоит 50 ҳәынҭқарраҿы инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. 19-тәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара атәылақәеи рахь. Иахьазы урҭ атәылақәа зегь рыҟны бжьаратәла 800 000-ҩык аԥсуа жәлар рхылҵшьҭрақәа нхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәыла. Ҳауаажәлар ибжьаӡит. Уи абыржәы нахысгьы абас иакәым ҟамло, мҳаџьырра ҟамло, ицаз ҳашьцәагьы абрахь ихынҳәны иааны, абра инхо ҳаизкны, ҳаизҿакны, абзиарахь ҳахо иҟало Анцәа иҳазиҳәааит. Мҳаџьырра иуадаҩуп, ухьнанаго, узнанаго, узықәшәо уздырӡом. Анцәа абзиарақәа ҳԥигалааит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс еиҿнакааз аусмҩаԥгатә маҷ хацыркын амҳаџьырцәа рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа рышьҭаҵарала, анаҩс аԥсуа шәақәа Шьышь Наниа ашьхақәеи Мадина Кәарцхелиаԥҳа лынагӡарала. Сара сышьхақәа уаҳа ҽынӡақәа исзыӡырҩуа уара уоуп. Ашьхақәа сара. Анаҩс иааиуеит аамҭа ашьамаҟа аркра, иара ҟаҵан 2 метрак еиҳамкәа ацәашьқәа еилаԥаны. Уи азы ацәа аашьҭын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә. Ашьамаҟа маҷк ианыбла ашьҭахь иаанхаз ацәашьқәа ауаа ирзыршеит. Убасгьы амшын ихҵан ашәҭ шьыҵәрақәа амҳаџьырқәа ргәалашәара аҳаҭыраз. Уи адагьы еизаз ауаа аҟәараҿы ацәашьқәа адыркуан. Аурыс ир ара иааз Кавказ аҭыԥқәа аанышәкыл ҳәа ирыдырҵан, аҭыԥқәа ааныркылт, инхеит, инҵит. Иахьазыҳәан ҳадгьылқәа зегьы рыхьӡқәа акы ахьынхаз ыҟагәышьоуп, аха, Анцәа иҳәозар, ҳгәыӷлап, 52 ҳәынҭқарра рҿы инхо аԥсуаа мышкызны еизаны Аԥсны иҟалап ҳәа. Абзиара зеиӷьасшьоит зегьы, абас иаҳхаҳмыршҭыр, ахәыҷқәа аҿар игылоугьы ирбар, ираҳар, акранаҳәап, акы рыԥсадгьыл ахь рхы архап ҳәа ҳгәыӷуеит. Кавказтәи аибашьра ашьаарҵәыра ахҟьаԥҟьақәа ирыхҟьаны зҭоурыхтә дгьылқәа ирыхгаз рхылҵшьҭрақәа иргәалашәоит рџьынџь. Урҭ рахьтә аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәаанырцәынтә зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа игьежьыз аԥсуаа рхыԥхьаӡара маҷым. Ари амш аԥсуа жәлар рзы хашҭра зқәым итрагедиатәу рыцхәны иаанхоит ҳәа азгәарҭон зегьы. Аԥсны дара ишырҭахыз еиԥш, ҳаӷәӷәаны, ҳӷьацаны, ҳажәлар ахьыҟазаалак, иӷәӷәацаны рыдгьылаҿы ршьапы ықәгыланы иҟазар ҳҭахуп. Амшын ҳабжьоума, ашьха ҳабжьоума, ҳәаанырцә иҟоума, ҳазегь ҳадгьылаҿ ҳаизалароуп, ҳадгьылаҿ ҳаҟазароуп, аброуп ҳахҿиоу, аброуп ҳкультура хҳарҿиаша, ҳҭоурыхгьы ҳхамышҭроуп, иаҳдыруазароуп, имаҷны иаҳдыруа. Зҭоурых ззымдыруа аԥеиԥш бзиаӡам, ҳҭоурых ҳдыруазароуп, ҳхьаа ҳдыруазароуп, ҳагхақәагьы ҳдыруазароуп. Амҳаџьырқәа згәалазыршәоз ауаа акраамҭа амшын ихыԥшылон, амш абааԥсхара ишаҿызгьы урҭ аҩныҟа ацара ихыццакуамызт. Аамҭа цацыԥхьаӡа ахьаа еиҳагьы аҽарҿыцуеит. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.